3 mal 8 ist 24, 4 mal 8 ist 32. Das soll eigentlich reichen. So. Wart einmal, ich hab e Idee. Ersatzweise. Did I say I hate being cold? 'Cause I really do. Ich liebe diese zwei Charaktere in dem Spiel, saugeil. Hätte ich schon erwähnt, dass mir kalt ist? Es ist nämlich so. Geil. Zu köstlich, die zwei Charaktere in dem Spiel. So. So. Ja, wir werden uns müssen da einrichten, es tut mir leid. Es geht nicht anders. Wart einmal, wie ist denn das gegangen? Sag einmal, wo ist denn die ganze Hagebuttenscheiße da? Ich hab ja alles. Sag mal, so wie die Hagebutten, also ein depperte Dings brauche, dann krieg ich einen. Brennstoff hinzufügen. Ah, jetzt wird's melancholisch. Trinken. Das passt so richtig zu der Apokalypse, ha? Die Menschheit muss lernen, neu zu überleben und ja. Wart einmal. Ah, ich hab nix dabei zum Garen. Okay. Jetzt schauen wir nur grad auf die Karten. Ja, das Problem ist, ich hab mir schon einmal umgeschaut, wie ich da hinkomm. Man, this pack is getting kinda heavy. Ich weiß. Aber das ist mir wurscht. Da ist eine Hütte, schau! Schutz für die Nacht, geil. Da musst so schnell sein. Kack. Egal. Da ist eine Hütte. A Ofen wird do sicher net drinnen sei, weil ich kan Schornstein gsehn hab. Aber a Bett. Hütte des Fahnenflüchtigen. Aber es is warm do herin. Bücher. Lokale Legenden, Geisterhirsch. Ein Buch mit Details zu einem geisterhaften Wesen, das auf einer lokalen Farm hausen soll. Wonder if I can drop any of this gear. Nimm ma mit. Geht zur Lichtung des Geisterhirsches. Also das Spiel wird immer besser. Liebe Cindy, was nun, mein Schatz? Kein Bargeld und auch nichts in Aussicht. Ich musste etwas unternehmen, alle sind weg. Ich weiß nicht, wie das ausgehen wird, aber so oder so tut es mir leid. Das Ding ist oben im Abhang im leeren Keller. Vielleicht können wir es ja gegen einen Weg hier raus eintauschen. Sam. Zeitungsausschnitt. Laut Pater Thomas, dem örtlichen Pfarrer, wurde das aus einer Kirche in Thompsons Wegekreuz gestohlene Artefakt vor Jahrzehnten von einem prominenten lokalen Landbesitzer an die Gemeinde gestiftet. Sein finanzieller Wert ist zwar beträchtlich, aber gerade für die Mitglieder unserer Kirche hat es auch eine hohe spirituelle Bedeutung, sagte er. Okay. Mit nix im Magen is das a Schas. Okay. 6, 7 Stunden, dann hätt ma wenigstens noch a bissel a Plus nach oben mit die Kalorien. Jetzt müssen se mal ausrosten a bissel. Wie lang braucht denn... Alter. Wart einmal, aber I could eat a horse. Ich weiß, dass du Pferd essen kannst. Ich bin nicht dumm. Ah, herrlich. Gut. Die Hütte da is aber aa geil. Wart einmal. Is die da markiert? Nö, aber sie geht da auf. Okay. Oh. Wir müssen fast überall a bissel was ablegen, weil... Not sure I can carry much more. Ah, Ruhe is. Nein, nein. Dauert mir zu lang. Schmerzmittel, immer gut. Nein! Heit bin ich schon wieder. Nein! Aber ansonsten gibt's da nix, gell? Energy Drink, geil. Ich muss nur schauen, ob unterm Bett irgendwas liegt. Hundefutter, Hundefutter. This pack is getting too heavy to carry. Ich weiß, ich weiß, gib einen Frieden jetzt bitte. Du hast dir den Scheißdreck eingebildet, also bitte. Dann, weißt du, sonst werd ich narrisch mit dir, Mädel. Paar 10 Kilo zu viel. Man, I could eat anything. Das will ma alles aufhalten. Aber was tun ma weg? Den nehmen ma mit, auf jeden Fall. Astrid, sexy Jean, awwer die muss für dawei leider do bleiben. Wurscht, die wird eh net hie so schnell. So. So. Okay, do kenne mer nur 5 Kilo lagern, is awwer auch kein Problem. Was ich awwer desmal klasse find, desmal zieht der Charakter glei vo allaa die Sachen an. Was, lass mer die auch zur Vorsicht do. Den lass mer do. Das wiegt zwar nix, die Bügelsäge, das will ich alles mitnehmen. Das lass mer do. Do kann net viel passieren. Für normal. Do werre mer das umlagern. Do werre mer an umlagern. Ah, schon voll. Die Schublad geht noch. Wenn's draußen net schon wieder so deppert stürmen tät, dann war mer das alles viel lieber. Do hab ich gesagt, lass mer an do. Okay, jetzt hat sie schon wieder, die Frau hat an Hunger, das is ja gigantisch, Alter. Ha. Jetzt schaue mer mal aufs Wetter. Das Schönste überhaupt. Do über den Bergkamm. Okay. Skeeters Abhang. Wie komm ich dort ummi? That guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now. Was, sei eigene Pisse saufen? Ja, wenn's dir schmeckt, Mädel. Kein Problem. Wart, ich geh wieder do. Ja, die Hütte müssen mer uns merken. Obwohl. Es sicher jetzt net blöd wär, do jetzt mal e Zeitl zu verbringen. Weil was mer auf alle Fälle brauchen werden, is Essen. Und wie du siehst, die Hasen haben sich alle versteckt. Aber viel mehr is er da gar net, gell? Nö. Staufächer haben wir da drin keine. Das is natürlich Arsch. Aber wart einmal, jetzt schauen wir auf die Karten. Kirchenartefakt. Schauen, bewegt sich da irgendwas? Nö. Ah, dass ich mir jetzt merk, wo die Hütte is, da ungefähr. Also so. Egal, wir haben gespeichert in der Hütte, also sollt mer jetzt durch irgendeinen dummen Dings draufgehen, is mir das wurscht. Sollten wir nun draufgehen, is es mir wurscht, wir haben net viel verloren. Hä? Da muss also noch en Weg geben in Richtung Skeeters Abhang, aber wo is der Weg? Ah, da gehen wir jetzt Richtung Flugzeug. Ich glaub, wir müssen die große Runde rundum und um gehen. Ich hab noch keinen zweiten Weg gefunden, der uns da irgendwie umbringen tät. Das is blöd. Aber is der Schlafsack, gut. Ich bin grad e bissel planlos. Ja, Mädel, du hast dir den Ausflug eingebildet. Stein brauchen wir net. Kohle würde ich bevorzugen. Well, this stuff will come in handy. Okay. Wir brauchen gar net weitergehen durch den Nebel, weil du nix siehst. Scheiße. Egal. Wir werden das jetzt mal da beenden für heute. This pack is getting kinda heavy. Und dann werden wir uns wieder zurück auf den Weg machen in Richtung Skeeters Abhang und die nächsten zwei, drei Sachen von dort aus wegmachen. Ja, ich sag, ist ja nirgendswo wer mehr da. Na gut. Ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Und bis zum nächsten Mal. Baba.